السلام أعزائي التلاميذ، رجع لكم فيديو جديد اللي غادي نهضروا فيه على لابارتي الثانية ديال سيركل. كنا شفنا في لابارتي الأولى سي كوا ان سيركل، لي بروبريتي ليي افيك ان سيركل ايتترا. في لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على لا طونجونت دان سيركل. سي كوا ان طونجونت دان سيركل، سي كوا لي بروبريتي ليي افيك une tangente, etc. Donc, deuxièmement, grand 2, c'est la tangente d'une ou d'un cercle plutôt. Tangente d'un cercle. Propriété du tangente. C'est quoi le tangente? قلنا في la vidéo اللي فات la tangente هو واحد المستقيم كيمر محدا السيركل وكيقيسها في بوين وحده. كنا عطينا لا ديفينيسيون ديالو الى عقلتو. On a D et la tangente AC au point A. Alors D est perpendiculaire à OA. Première propriété de tangente, c'est D est un tangente AC au point A. Donc D est tangente est perpendiculaire à OA. Ou bien la droite OA. C'est quoi OA? OA, le rayon. وإلا قلنا هنا بي، إلا حطينا هنا بي في هذا لو بوان، إلا درنا بي غادي يولي لو ديامتر. دونك راه ميم ديامتر هو الغايون، ميم شوز. إلا طولنا غادي يعطينا غايون ديامتر بليتو. اوكي دونك on a D est perpendiculaire à OA, ou bien D est perpendiculaire à AB. ou bien هنايا نكتبوها بالحمر، يعني هذه هي AB, la droite AB. Cool. Dans le sens réciproque, si on a une droite passe par le point A et qu'elle est perpendiculaire au rayon OA, alors cette droite est tangente à C en A. Donc, si on a واحد la droite qui بغات تكون quelconque qui passe par le point A dans le cercle C, ok, est perpendiculaire au rayon OA ou bien au diamètre AB, donc هاد la droite بصيف عليها غتكون tangente، غتكون مماس. واضح؟ Donc on répète, dans le sens réciproque, si on a une droite passe par le point A et qu'elle est perpendiculaire au rayon OA, alors cette droite est tangente au cercle C en A. واضح؟ قلنا comme petite révision، قلنا D هو مماس الدائرة C في واحد النقطة A، دونك D عمودي على سواء شعاع A ولا القطر AB، le diamètre. فهمنا؟ Si on a une droite qui passe par un point A dans le cercle C est perpendiculaire à OA, cette droite est une tangente. Ok? Voilà. On passe à la deuxième propriété. On a dans la deuxième propriété le médiatrice d'une corde dans un cercle. Regardez bien la corde AB. Ok? La corde AB, c'est un segment qui est relié ou là qui est joignant entre deux points dans le cercle C, A et B qui ne passent pas par le centre. D'avoir la définition de la corde. Donc, on a la médiatrice d'une corde dans un cercle passe par le centre de ce cercle. Regardez bien D. C'est une droite passe par le centre du cercle C. Et on a AB et une corde dans le cercle C. Donc, forcément, D est la médiatrice du segment AB. واضحة؟ يعني إلا كانت عندنا واحد la corde AB، واحد la droite D qui passe par le centre O، donc بصيف عليه هذيك D غادي تكون الواسط ديال القطعة AB. Dans le sens réciproque, si on a une droite D qui est perpendiculaire à une corde
dans un cercle plutôt, et qui passe par le centre de ce cercle, alors cette droite est la médiatrice du chord. On répète. Si on a la droite D est perpendiculaire à une corde dans un cercle et qui passe par le centre de ce cercle, voilà, alors cette droite est la médiatrice du chord. فهمنا؟ نرجعو هنايا عندنا واحد la droite D qui passe par le centre du cercle C. OK? Ou perpendiculaire à واحد la corde فيها على واحد la corde فيها AB. Donc forcément هاد D راه غادي يكون la médiatrice de AB. واضح؟ هادشي اللي كتقولنا لا بروبريتي. كتقولنا في لو سونس ديريكت سي لا médiatrice ديال واحد لا كورد AB dans un cercle C. دونك هذاك لا دغوات اللي لا ميدياتريس بالسيف عليه غادي يمر من او. واضحه؟ في لو سونس ريسيبروك شنو كتقولنا؟ كتقولنا الا كان واحد لا دغوات كيمر من مركز الدائره وبيربونديكولار على واحد لا كورد في الدائره راه بالسيف عليه غادي يكون الواسط ديال ديك الدائره. واضحه؟ هادشي اللي كتقولنا لا بروبريتي نيميرو 2. دونك دون لو remarque il suffit d'abord هنا comment tracer le milieu ou là le centre de cercle C. Il suffit de tracer un cercle, puis tracer une corde, puis tracer la médiatrice de cette corde et on coupe sur deux. C'est le centre de cercle. Par exemple, هنايا نتراسيو السيركل ديالنا عادي بدرهم ولا ب 10 ريال ونديرو واحد لاكورد فيها. واضح؟ ما نقربوش الوسط نبعدو عليه. واحد لاكورد فيها وديك لاكورد نديرو الوسط ديالها. الوسط اللي غادي يقسم لنا لاكورد في النص وغادي يكون عمودي عليها. واضح؟ وغادي نطولو داك لا دغوات دي. غنطولوه وهذاك لاكورد عاوتاني نديرو الميليو ديالو. هذاك الميليو ديالو هو le centre de cercle C. Ok? Donc la propriété numéro 3 et la dernière propriété, le triangle rectangle et cercle circonscrit. هذه فقرة غادي ان شاء الله نشوفوها في دروس الدورة الثانية ديال السنة الثانية إعدادي. ما فيها باس دابا نديرو عليها إطلالة ونعرفو شنو كاين وكيفاش العلاقة ما بين triangle rectangle و cercle circonscrit. Donc, si on a une triangle rectangle, alors le milieu de l'hypoténuse, c'est quoi l'hypoténuse؟ هو الوتر في مثلث قائم الزاوية. كنعرفوا أن في مثلث قائم الزاوية راه قلنا l'hypoténuse c'est le côté opposé au angle droit. واضح؟ الوتر هو المستقيم المقابل للزاوية القائمة. اوكي؟ دونك قلنا l'hypoténuse c'est le centre du cercle circonscrit. Donc l'hypoténuse c'est le diamètre du cercle C. واضحة؟ Donc si on a un triangle rectangle ABC, alors le milieu de l'hypoténuse O c'est le milieu de l'hypoténuse AB. Comme celle-ci, on a AB c'est l'hypoténuse de triangle ABC. Le milieu de l'hypoténuse c'est le centre du cercle. Ok? Alors l'hypoténuse c'est le diamètre du cercle C. واضحة هاد المسألة؟ دونك غنلاحظوا مزيان أن الدائرة كتحيط بواحد المثلث. هاد المثلث قائم الزاوية باش حددنا l'hypoténuse ديالو. اوكي؟ خدينا لو ميليو دو ليبوتينوس هذاك هو اللي غادي يشكل مركز الدائرة المحيطة بالمثلث. Donc dans le sens réciproque, si on a un triangle quelconque, l'un de ses côtés est le diamètre du cercle C, les محيطة به circonscrit, alors ce triangle est rectangle. Si on a un triangle quelconque, l'un de ses côtés est le diamètre du cercle circonscrit, alors forcément ce triangle est rectangle. مثلا كان عندنا واحد المثلث محاط بالدائرة ونرسموه ما عارفينش حنا واش قائم الزاوية ولا ما قائمش. quelconque. Si l'un de ses côtés
et le diamètre de cercle. إلا كان واحد الضلع فيه راه هو diamètre هو الوتر ديال الدائرة هو القطر ديال الدائرة بلوتو. إذا فورسومون داك المثلث غادي يكون قائم الزاوية. واضح؟ كوم ريكابيتولاسيون ديال هادشي اللي شفنا كامل. دونك شفنا لا طونجونت و لي بروبريتي ديالو. قلنا لو طونجونت هو واحد la droite qui passe par un point O et perpendiculaire au diamètre ou bien au rayon. Maintenant, si on a un corde dans un cercle, la droite qui passe par le milieu, c'est la médiatrice de cette corde. Ou je fais le triangle rectangle et cercle circonscrit. On a un triangle rectangle. L'hypoténuse de ce triangle ou le diamètre ديال cercle. وفي لو سونس ريسيبروك الا كان واحد المثلث كيلكونك كان واحد الضلع فيه هو قطر الدائره، اذا داك المثلث بالسيف عليه غادي يكون قائم الزاويه.